thiab. Kuv mas lub sij hawm thaum mas kuv tsis nyiam cov Yexus li na, hais ncaj ncaj lub neej thaum no npawg na. Kuv pom cov ntseeg Yexus tuaj mas kuv xav tias ab lawv thiab yus no ntshe lawv txawv dhau yus, ntshe lawv muaj lawv ib lub neej los yog lawv ib lub siab lawm tsis thooj peb li no no. Xav txawv txawv li no mas thiaj li tias ab lawv thiab yus no yog tsis sib thooj los nyias muaj nyias ib yam neeg los nyias ib txheej neeg lawm. Yog pom lawv ces yus kuj ua li hais uas muab Yexus tuaj, muab Yexus tuaj ntawd no ces yog sawv daws kuj mus qhov twg ntsia qas ntsaug tias muab Yexus ua yim tod los yim pem lawm no tias. Ces chiv teeb mas kuj tsis nyiam li os, kov kov ces ua li hais os, hais qhov ncaj ncaj tseeb tseeb. Thaum ntawd ces txiv kuj tuag lawm yog, ces mob lub me nyuam mob yog, tus mob tag tus mob, tus mob tag tus mob, mus sai yaig los dab yuav noj nyuj yog. Txiv kuj tuag lawm tsis pom qab ua dab, tsis txawj ua dab lawm, tsis paub dab lawm. Poj niam mob lauj, dab roog ho yuav noj npua thiab lauj. Ces peb lub tsev mas, lub tsev ua mov nws nyob ib qho, lub tsev nyob mas nws nyob ib qho yuav tsum tawm nraum zoov ces mus ua ib tug rau tag ces mus ua rau tom tsev tawv, nqa los ua txim rau hauv tsev loj. Los ua tag rau hauv ces dab tsis yib, dab roog mas yog tsis pub tawm nraum zoov li. Ntawd mas muab tawm nraum zoov lawm dab tsis tau thiab lauj, lawv txeeb lawm thiab lauj. Lawv txeeb lawm dab tsis tau lauj no thiab ces mob thiab tias, mob ces rov tsum ua dua ib tug thiab. Ua dua tus tshiab tias, tus tshiab ces xyov mus yog ua cas ces kuj tsis hnov tias dab tsis kam lawm no, nyab dab kam. Dab kam. Thiab thaum no ntxhov siab kawg tias tus mob tag tus mob, tus mob tag tus mob tias. Ces tshuaj ntawd kuj peb txawm ho mus txais ntawv mas yog, ces txais cov ntawv uas thov koj xom, xom thov koj, puv vaj coj tuaj cais nram coj hoo ces peb mus txais rau nrad ces ua ntej ntawd na, ntshe yog Vajtswv twb yeej los yuav pab kuv lawm los cas tsis paub yog, muaj ib tug los coj kuv na, los hu kuv na. Kuv npau suav thaum ib hmo ntawd xwb ntag, hmo ntawd ntag, los hu kuv tias mus, peb mus no yog. Kuv tias eb, kuv poj niam hlub hlub kuv ne, kuv tsis kam mus no. Kuv poj niam hlub hlub kuv, kuv tsis kam mus, yog yam kam mas ntshe kuv pais lawm. Lawm, kuv tsis kam mus, tsis kam mus ces thiaj li tsis phem no mas, tsis muaj kev phem no. Ces txawm raug mob los kuj sab sab thiab, kuj zoo los ua Vajtswv tsaug tias thaum ntawd ces Vajtswv twb los, Vajtswv yeej pab yus, yeej los pab yus na. Txawm yog yus tseem tsis tau ntseeg los nws yeej ntsia ntsoov yus tias nws los nrog yus nyob lawm. Ces tag li ntawd yog, tag li ntawd los ces peb thiaj los nyob pem no. Peb nyob pem no yog, Noog kuj los tsev lawm. Noog los tsev na, Loov hais tias, o, Noog los tsev mas tsis zoo li os. Yuav ua npog hab na mas hais ncaj laus tej, laus lo lus kawg hais tias yuav ua npog yog. Kuj poob siab lauj. Tus mob tag tus mob, tus mob tag tus mob, Noog los tseem ua li ntawd. Mob ua nqaj ua nqug thiab, thiaj sab laj rau poj niam tias, ab, koj niam lauj, no dab los tsis paub dab lawm, txiv neej los sawv daws ua neej, ntawd sawv daws ntseeg tas lub chaw li cov nyuag ntawd los, lawv txawj neeb los lawv twb ntseeg tas kwv tij lawm tas ces mus hu xib hwb tuaj hlawv dab lauj. Tuaj hu koj, koj thiaj tuaj hlawv. Thaum ntawd mas koj Koj tuaj dab tsi na? Kuv los muaj teeb meem rau kuv cuab yim thiab mas. Kuv tsev neeg cov poj niam me tub me nyuam pheej tsis tau nyob lawm, ib mus saib yaig tes los lawv tias yam dab, ua cas los tias dab no, niaj hnub dab niaj hnub ua mob ces yuav tuaj thov txim koj mus pab hlawv dab no. Koj lam hais los koj hais tiag? Kuv tsis tshua ntseeg os. Koj hais tiag tiag yog? Hais tiag. Tus me nyuam poj niam mob zom zaws los, ib nyuag mus saib yaig tias dab yuav noj nyuj, ua cas tias dab yuav noj npua no ces hnub no kuv yuav tuaj hais koj ua xwb koj paub mus pab hlawv dab ne. Mob no ntag. Mob no. Yog poj niam me tub me nyuam mob zom zaws ces tos tsis tau lauj. Koj tus kwv ua npawg Dib ntawd yus twb yuav txiav thiab tos txog 30 tso a. Neb mam ua zoo ua. Tos tsis tau lawm. Txiav ua mo no ntag. Ntsis kaj seej ces mus pab kuv na. Li os, yog koj hais tiag tiag los ces kuv li mam hais cov ntseeg ob peb tug thiab, ib tug los peb tuaj. Tos tsis tau. Yog koj hais tiag los ces ntshai, kuv li mam hais tuaj. Pab kuv thiab. Koj tsuas ho xav xav tsuas ho txiav txim siab los? Yog cas dab tom, yus ntseeg dab los ntseeg dab tom yus xwb ces tsis ntseeg los tsis ntseeg los tsis thiaj pab yus. Yog li mas los peb sawv daws tsuas ho ntseeg Vajtswv mus, Vajtswv tsuas ho pab mus saib ua li cas. Tso siab rau Vajtswv, tso siab Vajtswv mas thiaj li tuaj hais koj pab lawv dab ces los ntseeg Vajtswv. Muab koj tuaj. Muab koj tuaj. Yuav luag tsis ntseeg lo lus uas hnov ntawd rau qhov tias nws yog ib tug tib neeg uas tsis nyiam Yexus ces hnub no nws tsuas ho yuav tuaj hais kuv li ntawm no mas kuv kuj tseem tsis xav ntseeg yus lo lus uas yus tau hnov ntawd, tiam sis mas nws hais li ntawd ces cia mus seb lawv cov ntseeg sawv daws seb lawv hais li cas. Nyaj nws kom xwb tuaj hais lawm ces nyaj yuav ua zaj tseeb li raws li nws hais xwb. Thaum ntawd mas koj tuaj txog txiv ntxhais kuv nco ntsoov tias zaj zoo yog ob peb tug thiab yog koj thiab txiv ntxhais. Tuaj txog mas xim kab nyob ntawd yog, xim kab ntawd mas ntsia ntsoov txiv ntxhais yog tshua ntia yog daiv los phov rhees ntawd tshua ntia, dab roog, nej niag tuaj taub yog dab tsi yog pov tsuaj tsuag ntawd hlawv mas thaum kuv kuj ntshai ntshai li. Lawv puas muaj hwj chim mus tias lawv ua tas lawm. Kuv tshuav kuv dab ntswg cas tiag yog, tshuav kuv mas dab ntswg kuv mas lawv puas yuav muaj tub kav pab tau kuv mas no, txhob txhob ntsia to li. Kuv thiaj tso siab tias qhov ntawm koj yog ib qho uas teeb meem loj tshaj peb pawg Hmoob os, kuv hais no tias thaum kuv nyuam qhuav pib ua xib fwb los kuv kuj xav li koj hais ko thiab yog xav tias yus niag tib neeg no lawv tias los txiav dab yus txiav dab xwb tso, huab tais yog huab tais pab yus ces tau, huab tais tsis pab yus mas ntsis mas lawv tias yog txiv neeb, nws luam dawb dab tas txog tom kev poj ntxoog muab nws rhob tom kev. Yog thaum kuv niag yawm yij na, kuv ua neb quas lawv dab ntxoog ces txog pem kev ces dab ntxoog nyob pem kev ntaus yuav ces xa yuav ces dhia txog hauv tsev ces ntaus ntaus nruas neb taws tab, qw nruas lov tab, muab tej niag rooj tog ntaus ntaus lov tas, muab qhov cub tshauv tsuab nphoo tau mas txog tsev tas huv. Mas kuv pom ua li ntawd mas kuv xav tias phem fwj thiab. Tiam sis tab tes ua xib hwb los no mas tsis kheev muaj ib zaug qhov twg tias yus yuav swb na. Tsis muaj ib zaug twg kuv yuav swb, tiam sis kuv hais caj nej tias kev thov Vajtswv mas no, kuv tsis kheev piav rau leej twg li, kuv piav no rau nej xwb. Yog thaum twg koj thov Vajtswv ho, koj thov Vajtswv tag nrho, los yog koj hais txog es koj ib ce xob tag nrho, yog plaub hau xob tag nrho mas tsis muaj teeb meem li na. Thaum ntawd Vajtswv tuaj lawm, Vajtswv plig tuaj tiag tiag, Vajtswv plig pab koj tiag tiag, tsis muaj teeb meem li na. Uas yog koj thov es koj muaj ntsis ntshai ntshai no mas tej zaum Vajtswv tsis txaus siab rau koj ua na. Hais ncaj no, feem ntau tsuav cov kuv mus thov es kuv mus txiav dab es ua no mas thaum yam li luag tias ua neej no tias txheev khua txhij zog na, tsuav koj hu txoj tag nrho peb tug ntawm lub npe tag nrho, koj hu tag nrho, yam li koj ib ce los ceev nrooj mas ntshai na, dab tsi xwb na. Ua xib hwb tau peb plaub caug xyoo no mas kuv hais ncaj ncaj rau nej, tsis muaj dab tsi li. Kuv rov qab txua tias qhov uas los ntseeg Vajtswv ntawd mas thaum ntawd mas yeej tsis paub li, tsis paub tias ntseeg yuav zoo li cas, yog dab tom tom no, dab tom tom nyob tsis tau ces zoo nkaus li tws kev ces vam khom tias Vajtswv yog tus uas yuav pab tau yus, yog tus yuav daws tau yus teeb meem ntawd no ces cia siab rau Vajtswv, ces thiaj tso tej dab qhuas ib puas tsav yam tej muab ib txwm coj los, muab tso tseg tas thiaj los ntseeg Vajtswv no. Kuv kuj zoo siab tias muaj Vajtswv ua tus coj na, los coj rau kuv cuab neeg tej tub me nyuam txhua tus los kuj zoo nkaus li raws yus siab thiab raws Vajtswv lub siab dawb uas paug uas pub rau yus txhua leej txhua tus kuj sawv daws mus kawm ntaub kawm ntawv los ua dab ua num ua twg los kuj zoo nkaus li tsis muaj teeb meem dab tsi. Kuj zoo siab ib qho pib xes tias tus Paj Kaub na, mus ua Vajtswv txoj hauj lwm los kuj ua tau raws li uas nws lub hom phiaj uas nws tau npaj tseg los yog hom phiaj Vajtswv pub tau rau nws los ua Vajtswv tus tub txib txuas mus tom ntej thiab. Ces kuv kuj hais luv luv li no yom, Vajtswv tsaug thiab, luv luv li no. Npawg, kuv thov nug koj ib los no mas, kuv hnov nws lus foob pom xwb yom. Es tias thaum niag uas nej txiav dab tas es ntawd, peb txiav dab ntawd tas yom, es Maiv tuaj txog Maiv tuaj quaj quaj rau nej tias thaum Maiv twb nyiam cov ntseeg Yexus, yuav cov ntseeg Yexus nej tsis kam li, nej muab nws coj mus yuav cov neeg ua dab, es nws tuaj quaj quaj nws dua dua tas ib daim siav no puas tseeb? Tsis hnov, tsis hnov hais, ua rau niam no mas tsis paub, kuv kuj tsis paub ne. Nws tuaj hais hais quaj quaj no ne. Es thaum ntawd hnov tias muaj tej tus ntseeg tuaj tham Maiv, koj tsis kam Maiv tham ne, thaum ntawd ho xav li cas thiab? Ua neej ntawd mas ua neej pom Yexus tias Yexus pom cas txawv ua luaj los lawv thiaj yus no, zoo nkaus ib leeg nyob ib sab ntuj los ib leeg yog ib yam neeg yom. Ces kuj xav tias cas lawv yuav txawv ua luaj li no, lawv yuav puas thooj yus tsis thooj lawv no na. Tau mas ncaj ncaj tias txoj kev Yexus no mas txawv heev no yom. Tus twg kuj hem tias leej twg coj mus ces kuj lab coj mus noj na, ntseeg ces chiv thawj ces kuj ntsia yus, ntsia tau mus txog txog thaum kawg uas yus mus nyob lawv xib tes tiag tiag ces lawv coj mus ua hauj lwm no ces coj mus noj lawm mas, tej nws laus mas lawv hais no os. Mas yus kuj paub tsis txog los yog, paub tsis txog yus kuj xav tias tseeb los tsis ua li, tej qhov ntawd kuj tseem tsis ntseeg ib rab. Yexus koj poom, Yexus koj poom. Mas ib txhia mas muab tho, lawv pom tho tau pam kab coj los noj mas muaj tej daim txhais tes nyob hauv lub niag kam paum hauv kam tes neeg no yog. No mas kuv hnov hais ob peb tug. Mus nuaj, mus muaj. Qhov ntawd tsuas no lawv hais tias hais ub hais no tsis tau pom tsis muaj ne. Raws li uas cov uas ua loos nyas kab poom no lawv tias muaj, muaj rau qhov tias cov tib neeg mus ua ntawd tej zaum khaj txiav ntiv tes rau hauv muaj yom. Peb thiaj li no lawv kho lub npaus lis xam uas ua kab poom, ces no lawv yub ib lub npaus lis xam nyob nram Tshooj Pho na yom. Vim li rau qhov tias nws ua ces txiav nws tus ntiv tes rau hauv na, ces lawv coj mus noj ces lawv qheb ces pom tiag ces mus noog lub loos nyas tias, loos nyas tias ua ib tug tib neeg txiav ntiv tes tiag no ces mus saib ces tus ntiv tes txiav tiag. Ces lawv thiaj li muab lub npaus lis xam ntawd cov pov tseg. Tiam sis mas tiag tiag mas nws mus li no mas muaj. Saib nws qhov muag yaj yees li ntawd ces xav tias cov ntawd mas noj qais tib neeg mas thiaj pom kev, tsis noj qais tib neeg mas tsis pom kev. Mas Hmoob mas Hmoob lam kwv yees xwb, tsis muaj ib qhov tseeb hais tias tus no los yog tus tiag no, tsis muaj khuam tseem, tsis muaj yaj tseeb na. Koj mus noog tiag tiag koj pom li tus twg. Ob, no lawv hais lub zog tod txog tod mus tod, ob, puag tim tseeb mas, txog tim tseeb mas muaj ib laj, tsis muaj ib tug tseem ceeb ne, tsis muaj tus tias kuv ntag los nej, nws no nej, no tsis muaj ne. Mas qhov nws lawv hais no mas nws xyav xwb, nws tsis paub lus Amelikas, tsis paub lus Amelikas ces Amelikas muab niam txiv coj rau ib qho, muab niam poj niam coj rau ib qho ces tias coj mus deev lauj. Ces koj mus txog nraud ces lawv cuab kiag tus mom ob rau koj xwb. Muab tswb ntsaws rau hauv txhaj tshuaj rau kom tsis txhob lwj. Tiag tiag mas lawv muaj qhov ntsoog thiab yog. Ces Hmoob ces Amelikas muab phais noj tag lawm, muab daim tawv qhwv, muab tswb ntsaws rau hauv xwb, pam lawm yog tawv yog tus pob txha xwb, cov nqaij muab noj tag lawm. Ua li no na, ces lawv muab cov lej coj los hais ces yuav yog tib neeg cia li tos lub xum, cov xum no tsis tu qab li mas mus tsis tu qab mas cov hev hem cov ua no vim ces muaj cov ob phab kas mees coj los sib nrau rau hauv. Muaj yawg Paj Kaub lawv cov ua fais uas caj fav, muaj nais phoo Vaj Pov lawv cov ua fais uas lab thab npas Amelikas pab no yog. Ces yog cov tib neeg no raws nais phoo Vaj Pov khiav tag nrho lawm no ces lawv cov caj fav ntawd tsis muaj tib neeg lawm, ces lawv ua tau hauj lwm, ces lawv cia li nrhiav tswv yim tag lub qhov cov neeg nyob ua kom lawv txoj lub luag hauj lwm ua caj fav kub tshaj ntawd sawv. Lub vib thi yog li no na, tiam sis mas cov neeg ruam tsis paub ces lawv dag ces ntseeg, paub tab ntseeg ib txwv lauj yog, uas cov neeg ntse ces lawv tsis ntseeg. Ces thiaj li ntseeg ces tej neeg thiaj li muaj ob peb pawg ces cov uas ntshai lauj ces tuaj Paj Kaub tod lauj ces khiav, khiav mus ua li ntawd lawm. Ces mus nyob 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 cov Paj Kaub, Paj Qaib tsis ciaj nce lauj ces rov qab los nkag xum ces yuav txiav kev mus Amelikas lauj ces thiaj tshuav cov neeg khoom no. Mas lub ncauj ke mas yog li no, lub ncauj ke yog no ces ua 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 ces rov qab muab pab rau Amelikas ris. Tsis tib neeg kav txuj xam tsis muaj ua li ntawd, yog nkaus nim no peb mus lawv cov uas peb cov kwv tij uas nim no lawv mus kawm caj fab nyob tom hav zoov los mas lawv txawj nug li. Lawv nug nug mas kuv thiaj hais rau lawv mas tseem ceeb tiag tiag mas peb nim txom nyem li no, txom nyem dhau nej tiam sis txog peb nyuam ho mus kawm tau ntawv peb muab ntseeg saub cob Vajtswv muab coj mus rau lawv txoj kev ntawd ces phom ntau thiab. Tus tsuas muaj siab kawm tiag ces lawv kuj yeej pab ua tshuav lawv nqi rau ntawd kuj xij no ces thiaj mus pab tau qhov no tiag thiab no tsis yog tias peb lam nyob lam cia li pom zoo thiab tsis pom zoo los lam, qhov no yog qhov zoo tshaj plaws ntawm pab yus lub neej na. Yus li txom nyem li, Yuav kom koj me nyuam mus kawm tau siab cas mus kawm tau. Mus rau Kuam Loos Mab Xua ces mus qaug yeeb qaug cawv mus ua li no puas tsuaj tag huv lawm. Lawv cov no mus rau fab no mas lawv muaj tib neeg kav, lawv tsis pub haus yeeb tsis pub haus cawv. Muaj tib neeg kav nraim tsis pub mus qhov tej no lawv thiaj mus tau txheej neeg thiab. Lawv hais rau lawv tias, txog nej txom txom nyem los nej tej ho kawm tau siab mas yog ua no thiab tiag. Peb yog peb tsis paub li ntawd ces cov kwv tij lawv thiaj li hu tuaj kom Tuam mus hlawv dab. Yuav cov ko, cov pem twb muaj muaj, xib hwb pem twb muaj, tsis tseev, cov kom Tuam mus xwb xwb no yog ua li ntawd. Lub ntawd peb twb thov tau hauv kev no mus txiav dab ne, yog Mooj Lis nyob pem tej pom. No ne yog nws yawg ntawd ntag na. Thaum ntawd ua cas kuv saib mas tawv kawg nkaus li, yog hais mas nws txuag cov ua lub xa lav no ne, kom peb ntseeg saub no los yog rau kam ntseeg los yog ua li cas los. Nej yeej teb tias yog thiab no. Cas ua xeeb ceem raws nws txiv li. Nws txiv mas li ntawd, nws txiv nkiag Suav. Peb mus nrog lawv nyob, peb cov no tag nrho mas lawv tawm tawv mus twg zoo kab lawv puav leej swb kuv rau qhov ntawm ua dab ntshai xwb. Qhov niam tij nyiaj mus noj yeeb yuav tuag es ua vwm loj vwm le yuav khiav tas lawv thov peb peb kuv, kuv twb txais tsis yeej yim os. Pab tuam tuav lawv li ntawd kom tuag xwb los. Kuv tib leeg xwb tiag los kuv tuav, tuav tuav tuag kiag ntawm kuv nti tuag no tuaj mas yeej huam ces ib tshaj tuaj tsis ua ib dag mas. Kuv hais tias nej cas ruam luaj li tsis pom qab rau siab lawv tias ntshai heev los, ntshai heev los no. Thov nws lub siab tuag niag pog ntawd, kuv tseem hais rau lawv, nej yuav mus ntshai tsis niag pog no mas ua neej nyob mas twb tsis tsiv tsaim tsis, ces tsis hais leej twg txog leej twg los puav leej hais lus zoo zoo xwb. Yog mob no es ua pem no xwb, cov nej mus ntshai yog tej tsis tsiv tsaim mas tseem yuav txaus hais mas. Tag tes kuv hlawv dab ntawd tas kuv txawm nyob tsis ntev kuv txawm lawm ces nej kuj tsis muaj ib yam li los? Muaj li mas, ua txwj ntawd los mus ces nyob xav pais li lawm tsis muaj dab tsi li na. Kev mob kev nkeeg dab tsi los kuj tham ma dab ua qhov thuas los. Kuj noj qab nyob zoo lawm.